ЦӀе Саид-Мохьмад ю, телеканал «Грозный» ву со. Деле со дош варна, Австрехь волчу хьоьга ду и цхьа Ахьмад Алихаджиев бохуш цхьа видео ю, цо интернет чу кхаьчна, тӀаккха цо открытое обращение санна ю боху цо иза, шеца кест хенашкахь Россия юхур ю боху цо, хьехам бу цо, хьайн хан йолчу вада, хьайн махкара, хьайн латта, хьан дан дика, хьан дан дика боху цо. И санна болчу наха бохург, хӀума ца дуьйцуш берш, ца хеташ берш, цара ладоьгӀу, цара боху, цара буьйцу меттиг, и шена цхьа популистский заявление олу, и цхьа шена пиар еш стаг ву, я боху шена цхьа довза а довзуш дуьйцу цо, я лесо. Цу хьалха иштта къамелаш дина дона, юха тхуна эндер долу хьа шайга бахийта дера шега, спецслужбаш хьархелла дера шега, важахелла дера шега бохуш. Лелаш цхьа. Со цхьа шайтӀа дукха дац дона. Но цуьнга дона, и юьйцуш хилийта вай дона, цуьнан мах бац, и йийца делахь дона, цо дуьйцуш долу къамел, ша нохчо ву боху, ма дуьйцу дац дона. Эх, цӀа вахахьара цӀа дац дона. Нохчийн хьан меттиг цӀа гучувалахьара цӀа дац дона. Ле цхьамма дахьара цо нохчийн къоман дац, дагал гойтуш дона. Церан цӀахь йолчара боху, и таг яц, и ма яц, и шизофреник ю дона. Цуьнан цхьа а дин дац, цуьнан цхьа а ламаз, марха долуш ма яй дона. Цу хьалха со вуьйцуш, ас нах бай аьлла, список шай, цхьа хӀума шай боху, цхьа хабар цу хьалха вуьйцуш дац дона. ХӀума яц дона, хӀума яц, кест хуур ду-кх массарна дац дона. Цо кхечу агӀор запись йоккхур ю дона. ТӀаккха дона. Ю тӀаккха. Цо ша юьйцург ша хуьйу дац. ТӀаккха кхуьнан цо дӀахӀоьттина дона, со дехача яьккхина, со таг вац, и къамел дан волавелча тӀаккха. О, и герой вара дона, и цуьнан тӀера хӀун яхна хила, цхьа герой абар бу аса кхидӀа. Ну, вара алар вац и дона, соьга вада бахча сан бахкара. Хьо хан тӀе кхочуш ю хьуна, аса лац йо, аса боху бахча, аса лац йо, аса дӀаяьккхина аьлла аса дона. ДӀавоьду хьуна, тхо цӀа догӀуш дона, аса ма мила. Хан дика ду, со дӀавоьду, мила хӀотто аша дона, Ӏавариг дӀахӀотто аша дона. Аса бо Дела ван, хуур ма дац царна аса дона. Уьш хиа ца дӀабан ма бу махкара, ша верг хиа ца хи, хӀун дан деза ца хи, цхьа а да ца делла. Эшча волу таг ша эшча ван президент ма деза дона. Со хӀумма къайлаха лелаш ма вац, цӀа а волий, цӀа муне дона, герза дуьхьа ван со, хӀорта, Рамзан, со хьавеана хьуна аьлла. Ле со вен гӀерташ хьуна кӀел хаьий дона, цхьа сутка яйта мега дона, со вен кӀел хаьий дона, цхьа хилар деш дона. Уьш хӀума яц дона, да мула дона, уьш йоций дона. Нана хаьа, бойшчарна дона. Али хӀара вара шизофреник, йолу цхьаммо таг ву цо. Представь, и мел войшчо дона, цхьаммо таг ву цо воху аса. Вот и юхса жизнь. Цхьаммо таг ву урсал, и муха ваьхна. И цхьана вен нуц муха хир ву, и беран да муха хир ву. Цо хӀун дийр ву дуьнен чохь? Цхьаммо таг ву урсал. А цо шен луъург юьйцу дона. ТӀехьа байракх тӀехь. Бор дӀаяла дукха ма ю дона, Ичкери дона. ДӀаяьлла царна цу дона. Вай Нохчийчохь леташ берш дона, Ичкери дӀаяьлла дона. Имарат ма ю дона, леташ берш дац дона. Они предали дац хир дона. За Ичкери со вара хир дац дона. Дона, борз дона, дукха еш дона, тӀаккха хьалаваьлла дона, Дудаев дукха еш дона. И гур вац те бо сатуьйсуш. Цара иза йоьхна цара, Ичкери йоьхна цара. Йоьхна луьйна дона. Суна луьйна тхо дара дона, Ичкери йича дона. Уже йоьхна полностью массо а ма дац дона. Цундела дона, уьш цхьа идея яц. Цхьа стремление яц, цхьа видение яц, уьш хӀума яц дона. Цхьаъ ву дона, цхьа оьзда доцу хабар дийцуш дона. Иштта шизофреник. Апти Баталов. Цунна со дага ма вогӀу. Ша гӀазкхашара ботт бетташ байитар болу кӀентий дона. Дага ма богӀу цунна дац дона. Цо ша ма боху, меня разжаловал дона Масхадов, Басаев. Представь, де, шен командиро, шен эмиро разжаловать волу стаг дона, бала дӀа а ваьккхина, разжаловать волу стаг дона, цул тӀаьхьа хӀун дийца вала? Хьо ямарт ву аьлла, Масхадовс разжаловать вина дона, дӀаваьккхина ву дац дона. И после этого и хӀун дийца вала? Цуьнан хӀун идея ю? Валлахи, и воьлхуш кхеравелла. Иза цхьа а чувоьллина а вацара, лаьцна вигна а вацара, и нилаш тӀе а ван, дӀавигна вара дац дона шен, ну, шен опасно ду шена, ша вига аьлла. И чохь къаьркъа муьйлуш, къаьркъа муьйлуш, чохь хи Ӏаш, дукха мел ца ван. Юха хьо вуьйр ву боху аьлла, йиша телефон дина, мет панике ваьлла. И Соколо хьавалича, квартира нас тӀе а ван хьавалира дона, бохьа варс дона. И воьлхучу хенахь, Ахьмад-Хьаьжа, со вуьйр ма ву цара, зуда санна и воьлхучу хенахь, да, яра, хӀей, ма, хӀей, тхан дас ма дона. Хьо хӀун ю хьо? Хьо генерал ю бохуш лелла ма ю хьо. Хьо нохчо яц хьо. Со юьхьӀаьржа ма хӀиттайо хьо наха гӀазкхийн хьалха бохуш, тхан дас чӀагӀйина ю аса хьуна. Делахь, аса вуьтур вац бохуш. Делан урам хезна ма ву со. А цул тӀаьхьа бо аптека, хьо дага ца вогӀу со, Соколе, хьо квартира хьаваьлча, хьо воьлхуш, хьо кхераелла, хьо ботт бетташ, ахь лелийна дага ца догӀу, ахь байитина кӀентий, атагӀа йолчу агӀор, вукху агӀор, ахь байитина кӀентий дага ца богӀу, ботт бетташ. Хьо хӀун ю, хьо шайтӀа. И санна охьа а хой хабар дуьйцу со дас. Суна йовза ма ю шайши. Со цаьрцина лелла ву шайги. Баса апти хӀун ю? Валлахи, ю и хронический алкоголик. Цу хӀун бу со дин дуьйцур ду, делахь. Ара болчу, цу ша, цу цхьа ю, цу хьовсуш чохь, цу ю шун, статья ю, цу чухкоьцу цу ша хьан муха лецар, ша хьан муха вариб дуьйцуш. Я выпил две бутылки водки бохуш. Цу ша дикка а ту ша, ша вен бохуш бар бохуш, после этого ела интервью цо ела. Ша ши къаьлла мел ера ша. Представь, а генерал, руководитель администрации президента волуш волу стаг, гӀазотехь тӀом беш волу, тӀе ван волуш волу, дота а тиш, ши къаьлла мел ша боху сан хиллалц. Его командир, его эмир, религия ислам, обычаи, законы, его президент, его командир, его эмир приговорил его смертной казни, да, и разжал его. После этого он ещё о чём-то говорит. Представляете, ничего, ах, его слушает-то. Цунна со дага ма вогӀу, ас боху, Дела да, тхан дас дема чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀоьттина ша. Тахана со юьхьӀаьржа хӀоьттина вац ша. И воьлхуш, аррани хиш охьа а воьлхуш, со вуьйр ма вогӀу аьлла, бохуш. Ма дера веана Дала лаквани. Ма ела. Иштта, ма ела хай, ма хай. И чехуш уллехь хала, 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 успокойтин. Хьала заставил успокойтин. Со бардя цхьа ма юьйр яц. Хьо ле ю ма яц. И санна йолуш йолчу хӀуманаш, вай нохчий сий дойу. Ле тӀом бан нах бац уьш. Ле цхьа а хӀума ала нах яц уьш, цхьа а. Уьш хӀинца цхьа шайн наха яй ун ца йойту уьш. Шайн наха шаьш юьхьӀаьржа ца хӀитто, шайн тӀаьхьенна питано ца яй ун ца йойту, и санна йолу. Иштта шу уьш, цундела. Кеста да хӀума а. Царна эхь хир дац ма дича, царна кхеча видео яккха эхь хир дац царна. Бехк ма белла Рамзан, Ӏиндира валан, шайтӀано хьехина дерш вала, эхь хир вац шайна. И бу уьш, къеблой.